To, kardom, pini netum 26 nong Duarbagori APHLC pen ithe thini lam kaningje dunji do, keder keder piklo, sitame neli belek belek constituency atum pen ta ningje dunji bon pu amatsi neli ta inghong dunlo, lapu chalo jo. Lasi kedamtang panel discussion la current Karbi Anglong issue pu halaso panel discussion kedo ahut, kisuman nelitum 26 nong Duarbagori pen ta ning kangsam dunde do. Lasi ning kangsam dunde abang ke lalo, haladak abang ke discussion pusi kipu sitame ladak abang ke penang an abang ke Karbi Anglong arat atum aphan netum ta leader atum ta buji jedetlo pu kachepaklang asonsi dorong modai. Pen penang an abang ke alam kechok ta dolo, kechokche ta dolo. Lasi ek number abang ke ASDC neli la Jokson Bey aphan neli la ithe thini kaningje dunji dolang. Alangli abang ke inut a CEM keset abang lo le, Sixth Schedule alam ta chinidunde, Karbi Anglong alam ta chinidunde. An kangther pen la chulang alam ansi ningje dunde cholo. Lasi lason son a leader atum si Karbi Anglong along kejaji ko abang ke. Kevangjilang an sitame lason a leader aphan ke arleng athe paman longnang Karbi Anglong arat atum ta. Kedamtang mantanglo, mantanglo. Non seta alangliphan kepamanji aphan ilitum imang ta chejor nangne. Jokson Bey ason son a leader pute lake Karbi Anglong along ke, itum Karbi Anglong atum si imethang si kechepatherak. Hadak discussion along kedo lam kaningje dun ta. Oso tenten aphan nelo toijun aphan sitame ningje dun thek lason alam abang ke. Lalo ASDC atum aphan nelitum puji abang ke la ASDC leader abang ke. Neli gute ASDC atum hingno lapu pe. Sitame la Jokson Bey ASDC leader abang lam kaningje pon avelo ma. Karbi Anglong aphan kechari thekji a leader arje lo ma. Kali laso apotsi la isi alam abang ke nelitum ining samdunde. Pen hala song throk atum alam kaningje ta lalo. Alanglitum abang ke to la-an jongsi ning kethek avedetlo li pute kopi apotsi pini arni Tuliram Ronghang keja government along jangdun linglang. Alanglitum pulo, netum aphan sorkar pen nang group to nangpipe, nangchingki ke, ningkan isi pen 1 ghonta vet chingkilo. La sitame konane phone call tahai, nane video conference tahai. Chiklo jon throk pen adha ghonta, ningkan isi along pensi 1 ghonta vet kechingkilo pulo. Ante ladak nanglitum MoS kechetok ketunji ning kethe dam dolang ma? Avelo. Lapen isi alam, ladak nelitum nangpudunji 26 nong Duarbagori APHLC pen nangjong nangji abang lo, ba Karbi Anglong APHLC pen nangjong nangji lo. Nanglitum song throk atum aphan komatlo nanglitum aphan nangchethe nangpavai? Karbi Anglong keduk kelak arat atum. Idon pen 190 kachirong nangpidun komatlo? Pini nanglitum hala seat 10 atum aphan kachetokpi a Bengali, a Bihari atum nangchirungdun ma? Nangcherekdun ma? Nanglitum chemathatha. Lapen nanglitum habe do-un ahut hadak ration nangkibupidun. Lapen nanglitum a-camp nangkekimpidun. Nanglitum Bengali atum to nangkimpidun ma? Mate hala Bihari atum to nangkimpidunlo nanglitum a-camp. Pen police army pen nanglitum aphan, nanglitum apran nangpajokdun komat atumlo? Ilitum Karbi atum. Nanglitum chemathatha. Halaso ahut are nang ahu nangsodun komatlo, komane kangting de kedam. Mane ke cycle sungsedet pu ta ketheng rat pu ta dolo. Lapen ke nanglitum chemathanon, jitia nanglitum aphan jongsi police army theklonglo pute, police army nangketoidun komatlo? Karbi atum le dak Karbi Anglong do choma Karbi atum le nangtoidunde. State atum si ba council asor si police army nangtoidunji pu arlo asong atum do tang pute nangtoidunji. Pen nanglitum apran nangkarmut komat atumlo? Pini Karbi Anglong arat atum ma? Kali. Bihar Regiment atum mukha si nanglitum aphan apran nangarmut. Hala abang keche kebe a CRPF, a police atum, lapen ke army atum si nanglitum aphan apran nangkarmut. Ilitum Karbi Anglong arat atum apran nangkarmut kali. Lasi nanglitum chemathatha. Lapen ke laso lo kopi bang ko-anlo Karbi arat atum nanglitum habit kedo-un ahut apran nangkedamdun nang ke. Laso angbong misunderstanding apotlo. Komane ke poisa rungdampo. Hadak apoisa nanglitum aphan nangkelodun la-an pupo. Aphan nangpachobei po, nangtum aphan nangpachobei la-an apoisa nanglodunlo. Kodak nanglele ma pupo. Hala apoisa kerungdam abang. Nanglitum apoisa keparong amonit atum jongsi komane pen chelang selet chet pute tame alam kipuji abang lo. Apoisa la nanglodunlo ke nangtum along nanglele ma pupo. Nanglitum ta arjuje thangthe po lason nangkithidun ta dolo. Nelitum Duarbagori arlo ke. Lake amonit ta tame nangjongdun dak me, nangjongdun dak nangji pute nangjongdun dakji. Lasi lahai nanglitum chematha nangji abang ke, pini arlo asong nangtum klem-un ahut tame, pini Karbi arat atum si nanglitum aphan nangkepatu, nanglitum aphan si, nanglitum apran tame nangkeraidun. Chebo tame pini arni nanglitum tongthrok atum aphan ning chethe ke lalo, Karbi Anglong arat halaso. Je ahokpet Hemprek kangthim si nangvanpipo bon pusi avi aphi setame nangchepidunlo Karbi Anglong arat atum. Kangchir kelang-it amethang choche dunje apot setame nanglitum aphan nangchepidunlo. Setame pini arni nanglitum abang ke hala Karbi Anglong arat aning kethe abang ke pini nanglitum pangjar pichol. Pini asonsi, imang asonsi klem mandem. Lasi lason pute nanglitum ante Hemprek kangthim van-un lang ma? Je aphong aphong UPDS atum ta chetoklo, lapen ke ASDC atum ta chetoklo, ako nanglitum ta chetoklo. Setame laso MoS kechetok pen nanglitum chunche pu, nanglitum methang ta chipudetlo lake. Nanglitum methang si alam ta chunji pu ta keningje, chunche pu ta keningje. Ante la sorkar atum group to nangpipedet. Chiklo jonthrok pen si phong si chingki longchot pu ta nanglitum si keningje. Tangte nanglitum aphan pini nangkejordet komatlo? State government pen lapen ke dak council asor si nanglitum aphan nangjordetlo alam abang ke. Non nangpangsamri. Ante hala nanglitum habit do-un ahut nanglitum aphan nangkepathi, ji aning hang-e, ma nanglitum aphan nangkelang selet asong atum aphan si pini ante keche kebi atum aphan setame election nangpathurdun long nangji, ba hala state cap along abang ke nangpathurdundet ta chok pu nanglitum kechetok abang la chokchedetlo. Pini hiki seta nanglitum aphan nangpidundelang lahai keche kebi atum. Setame nangtum ning kepangsampondetlo ma? Lake nelitum abang ke ning ingsamse. Athema nelitum si kephotang. Kedamtang Dolamara along Bihari atum aphan abrui rui detlo. Arlo asong atum. Halaso ahut ke Bihari regiment atum si vanglo, nelitum amat setame Bihari atum ama hormu hortar nelitum aphan ta nangparoi dun nangkoklo halaso. Dolamara Malasi arat atum aphan nangparoi dun nangkoklo. Je nangtum ha gari along phone nai Karbi arat atum aphan la-an kechinek le hormu hortar Karbi arat atum mati keparoi dun. Ha gari kepathap dun. Kangchek kangton pirthe. Pen halaso nangtum hapi do-un ta melo. Komat atumlo pute. La nangtum aphan ke nangkangtonte avelo. Asor kabacha ta nangpulo, amadarchut ta nanglitum aphan nangtondamlo. Lake nelitum si chinilo. Komatlo pute, hala abang ke akhei keche kebi atum, a CRPF, a police, army atum nangtum aphan nangkangton. Nangtum arlo asong do-un ahut. Nelitum Karbi arat atum nangtonte. Setame nangtum pini Karbi arat atum aning kethe Hemprek apharman pu abang nangtum aphan nangkoklo. Lapen ako, Songbijit ta aphan ta ning thepiklo, Songbijit Ingti Kathar aphan ta. NDPF pu dak ko-an lone keklem pangtanglo, non laso amonit si Karbi Anglong along arlo asong nangklemlo pon, Karbi Anglong aphan isi mesen atovar si japon ibon pu kalidet. Ako pajut abang ke MoS si tokro. Nangli MoS si tokji thelak la aphan lo. Komat atumlo pute. La nangtum aphan ke nangkangtonte avelo. Asor kabacha ta nangpulo, amadarchut ta nanglitum aphan nangtondamlo. Lake nelitum si chinilo. Komatlo pute, hala abang ke akhei keche kebi atum, a CRPF, a police, army atum nangtum aphan nangkangton. Nangtum arlo asong do-un ahut. Nelitum Karbi arat atum nangtonte. Setame nangtum pini Karbi arat atum aning kethe Hemprek apharman pu abang nangtum aphan nangkoklo. Lapen ako, Songbijit ta aphan ta ning thepiklo, Songbijit Ingti Kathar aphan ta. NDPF pu dak ko-an lone keklem pangtanglo, non laso amonit Karbi Anglong along arlo asong nangklemlo pon. Karbi Anglong aphan isi mesen atovar si japon ibon pu kalidet. Akepajut abang ke MOS si tokro. Nangli MOS si tokji thelak la aphan mode Karbi Anglong along PDC ke nangteng sedet ta chok. Ladak kedo lo asong atum setame MOS si tok theklo, ba seat kep si pi theklo. Pen nanglitum pulo neli halaso most wanted terrorist, lasi longlok abang aling ke 50 lakhs tangho, 10 lakhs tangho pu nangliphan halaso ta a-reward ta pilo, a-inam ta. Nanglitum pulo nanglong thekthedetlo. Non laso nongnam ke komatlo, pinangji pu pute Karbi Anglong CM aphan si laso nongnam ke pinangpo pu. Kali, nanglitum, lake bhul. Nanglitum aphan laso ahut rat atum nangchini, nangtheklo. Setame rat atum ke nanglitum ahok pethei aphan, longri aphan, hemprek aphan kesong bon pute. Police army ahut levang setame nangtum aphan nangpatudu. Pupe asonte pini nanglitum la non arlo asong atum tame jui pun petaji. Setame halaso ahut ke Karbi arat atum ke nanglitum aphan nangpatudun lelelo police army penta. Lasi halaso nangkelong thekthe kali. Nanglongthe muthe Karbi arat atum setame isi kematha ning isi ilevet. Je Karbi akhei kesung pen nangpajok thekji meme. Hemprek longji meme pu ajoine si halaso setame nanglitum aphan ke theklong pu ta theklongle pu police army atum aphan nangthan nangjoine si pini arni nanglitum nangpran mui ta jokphun chot. Kali li pute nangtum jokphun phedaji. Lapen ke nanglitum, custom atum setame lo. Custom atum pulo netum aphan ke hemprek MOS ke netum ke kechetok long paprangji pu chetok thedet. Ta hemprek ke netum ke kenangji. Pu la nanglitum chiningje abang ke. La abang ke hemprek si nangji pute nang ke through politically nangji. Pine social organization pen ke hemprek longle. Pine arlo asong pen ke kehang pen hemprek longle. Lake through democratically pen ke lake ilitum democratic pen kali. Political, through di kali pute hemprek kelongle. Nanglitum mathalo, hele kaman pen kesong re lote hemprek longpo. Lapen social organization atum ta kesong re te hemprek longpo. Delhi dharna dodam re, dam re te hemprek longpo pu nangtum kematha ma. Longle. Athema example. Jaffna along ke LTT atum helo kangtangnei Sri Lanka along. Jaffna along alangtum ke isi a-state si kedeng ma. LTT jutlunglo, sitame state along ma longle. Lapen ke NSCN atum ta sovereignty hanglo. NSCN atum ta ha kepajut abang ke NSCN IM, NSCN K pu nangpachethak dak. Central atum. Lata jutkoklo bo. Pini arlo asong sitame ilitum Karbi Anglong ta PG tangho, KNV tangho pen jelangpet UPDS nangsong nangseng. UPDS ta ke pro-talk pen anti-talk. Nangpadokok. Nangbahak tanglo. KLF atum nangbahak, aphan nangbahak tanglo. Ke non Karbi Anglong arlo asong aphan nangpiphun. Non abang ke Karbi Anglong aphan nangpangsamri. Lasi non Alpha atum sitame son ta kalo. Alpha atum ta sovereignty ke hai. Pini chun ma chunche. Alpha atum ta surrender Alpha pen, surrender Alpha IM, I, Alpha I pu atum independent pu atum dokoklo. Chun ma chunche. Lason thakthak si Assam along 6 nong dapha. Laso ke asong do tame Assam along satron tha atum jemanlo. Halaso, 6 nong dopha pu. Chun lo mante. Chunche. Lasi ilitum jong hele klemji pusitame kepajut dam abang ke politically nang. Politically kali pute aja lesi song sitame un-e. Neli kipuji abang ke. Lasi pini press meet kevang abang ke neli abang ke ladak angton pen belek, belek, belek jongponbomlo. Lapen KSA atum aphan sitame rong asar atum pulo, KSA isivet si do nangji pu. Aphrangsi abang ke bang aphan lason chori pute nangli abang, nanglitum rong asar atum se de nanglang. Athema KSA atum aphan ro pho dokok apot rovet do nangji pute nangtum kejongdunlo. Tangte nangtum Karbi rong asar atum ta kra pen kara pudun ta pini isivet do thekthe. Nanglitum ta isivet do nanglang. Pen pini nanglitum pinang an abang ke Karbi rong asar atum tame political along involve dun tanglo. Kisuman nanglitum kipudun nangji, kipudunde nangji apot sitame nanglitum pudundetlo. Lapu le pote Karbi rong asar atum aphan sitame nelitum APHLC pen nangchiningrilo, nanglitum rong asar atum an sitame la political kepathudunji aning hanghang atum an abang ke, nanglitum Karbi rong asar pen chiri tu pura political along dun thurura election pathudun rong pini pen para. Nanglitum hala kisuman along article non along kachethan ke pre article 275 pen 280 along. Hala article 280 ke lake Fifth Schedule along si do. Article 275 along ke Sixth Schedule si do. Ante hala article 280 si nangji pute labang ke ante Sixth Schedule ke kepaphuklo. Nanglitum mathatha. Ante hala 275 abang ke implement nangji ma 280 abang. Hala 280 abang ke lake Fifth Schedule along si dolo. Lapen 275 abang ke lake Sixth Schedule along si dolo. Ante la Sixth Schedule abang ke pa-implement nangpo ante. Ante nanglitum abang ke lata chiyokdun tanglo political along. Ante lapu te nangtum ta politics pathurong. Pen pini PGR, VGR along, hala non poster ke banner kesom nang apot ta sop ingsek laplo. Ante pini kopi apotsi Karbi Anglong arat dothe. Pen chonghong nanglang, pu ko-an chonghong nanglang. Election detlote eviction kori phitpo pulo. Ante konatsi eviction korilo na election det sitame kori redetlo. Lasi ilitum kechinidam nangji abang ke lalo. Team Karbi Anglong atum abang ke PGR, VGR along abang ke, Phelangpi along abang ke eviction thekthelo. Lake pamo, mo, pina, pina pu mate lake Oreng Sangti lo. Oreng Sangti aphan le arnam longbor hanglo, neke kekorlo te kithilo, abi bosu nangpinai pulo, alangphan abang ke ante pinap po, army along kali pu tolo ma, pinap le chelang ta kali, ako pinap le chelang ta kali pu ma pini arni ta longledetpo, tonta thakpo. Lasi, lake Oreng Sangti along ketok ason mandetpo. PGR, VGR along lok ke thekthelo. Eviction kori thekthelo. Pen alanglitum pulo, High Power Committees keseng. Ante laso High Power Committee keseng ke ante Karbi Anglong District pen tong laso a committee kesenglo ma, order ipilo ma. Mante Assam Chief Minister pen lo ma, mante Assam Governor pen lo ma, mante India Prime Minister pen lo ma, India President pen lo. Laso High Power Committee keseng ke. Nanglitum paklang tha. Lake nanglitum BJP atum rat aphan kepalu. Lake laso High Power Committee ke konat pensi keseng non te lake. Nanglitum si keseng. Lake ha ko, kopine DC pen pu alam ta kali. Ha Governor pen pu alam ta kali, President pen pu alam ta kali. Ako kelang pute rat pen paklang ho. Laso order alo paklangdet non. Nanglitum ko laso committee keseng pen paklangdet non rat aphan. Sitame nanglitum thekthedet ke. Lasi pini PGR, VGR along, alongle alam pen atum ke, kaningje chot an avelo, klem thekthelo. Pen Hemprek alam abang ke mo mo sitame ning kethe avelo. Pen Karbi Anglong arat ruri non, BJP lo, Congress lo, Congress lo, BJP lo, a-leader atum ke. Hala neli BJP ke support rong aso atum aphan neli pudamde. Congress ke support rong aso atum aphan neli pudamde. Sitame la leader atum nangkejam ati chokche kente. Pini jong hele alanglitum chipulo. Sitame Congress pen BJP atum ke lake arlo na sanding abang thiti. Laso ajoine rat pen paklang ho. Laso order alo paklangdet non. Nanglitum ko laso committee keseng pen paklangdet non rat aphan. Sitame nanglitum thekthedet ke. Lasi pini PGR, VGR along, alongle alam pen atum ke, kaningje chot an avelo, klem thekthelo. Pen Hemprek alam abang ke mo mo sitame ning kethe avelo. Pen Karbi Anglong arat ruri non, BJP lo, Congress lo, Congress lo, BJP lo, a-leader atum ke. Hala neli BJP ke support rong aso atum aphan neli pudamde. Congress ke support rong aso atum aphan neli pudamde. Sitame la leader atum nangkejam ati chokche kente. Pini jong hele alanglitum chipulo. Sitame Congress pen BJP atum ke lake arlo na sanding abang thiti. Laso ajoine si non ta plengdun puno sitame BJP dunjuilo. Lapen ke hala HD minister asopo sitame Khorsing Ingti asopo sitame kedunlo. Lapen ke la non Rajen Ingti Duar Bagori along pen kedamtang MAC candidate lasonlo. Lasi jeng to jeng ni. Lasi lason abangke, latum abangke akut pen akam pon avelo. Ahem ke hum avelo. Laso apotsi la BJP pen Congress atum aphan ke ning kethep abangke Karbi Anglong arat jongsi hemprek nangji, khei kesung kepajok nangji, lapen ke longri longpat kelong nangji pute, ilitum ke regional kedo thim nangpo, regional chepangtang pensi ilitum council chari nangpo, council kechari pensi ilitum ajakong chephrang nangpo. Kali le pute nonke longle phelang ta avebomlo, lapen ke contract punon ilitum ke avebomlo. Ajat kesung sitame ilitum abangke non abangke kangnekji adim abangke non abangke ilitum ke kechiru nangji loklo, ilitum Karbi Anglong arat abangke. Kematha nang. Lapen ke sakuri longji pu abangke non kethur mi ove atum sitame nangning pok ta mathari. Pen ke Karbi Anglong arat le tovar mesenpo. Nangkechak ning theri, dolong nangpipo ning theri. Pen ration card, Orunodoi tangho lahai nangkechak pen abangke ilitum ning pu abang biri. Pen ilitum alangtum abangke pu abangke chunpiklo, develop piklo pu. Kali, alangtum abangke keparlin, kedevelop abang le Karbi Anglong abangke non ilitum manghu nangji abangke, komantu lone hem kedo adim ta non ke hem avedetlo, komantu lone dolong do adim ta dolong avedetlo. Pini Terapung Borpung arat aphan chijinso meme non barikha apor. Media atum paklang kle si ong la. Media atum paklang la apot media atum aphan ta ning oipo. Non BJP a-government atum abangke. Kopilo pute nangtum ke APHLC abelo tangho, ha Congress abelo tangho, ha laso abelo tangho pu koilipo. Ba laso ajoine si pini media atum an sitame pinang an ke paklang pipe dolang Borpung Terapung arat atum aphan an sitame. Kechak pen. Sitame nangtum lake kecharju telet pu aphan pen. Ko-an lone kechak akam. Chulo ma. Pini nanglitum nong-e song thip. Chun, kechun dolo ma. Nelitum kechunche adim an nangpaklang thap, nangpaklang lap. Hemso ketangte ko-an lone dolo. Nanglitum chitherang nangji je Karbi Anglong along politics vanri, la PGR, VGR along le alam kepu. Sitame ahokpet ke nangtum politics kevan ke nangtum BJP atum si kevan. Politics kepathu-idet laso PGR, VGR along le. Kopine alam dolo pute pine divert ipo. Pine alam dolo pute pine divert ipo. Kedamtang son dak thaklo Karbi Anglong along. Suluk kodaklo, okvei kechiyotpo ajoine. Ha kepajot abangke hukuri aphan aboblo, ingsan abilo. Lasi lason dak thaklo non ta laso alam ta, kopine tangsamji aphan pute mo kopine biji langno klempo. Lasi nelitum kipuji abangke lalo, non kevangjilang an sitame BJP along kedodun a-Karbi arat rong aso atum an, lapen Congress along kedo atum an, ASDC along kedo atum an sitame, nanglitum ning chirui pen, nanglitum khei kepajokji aphan, nanglitum nangcherap nangji to dunoi. Non ke hemprek vanji vanve, lapen ke ilitum longri cheraikom, ni cheraikom ke, ba khei kesung jokji jokje ta APHLC a-party pen nanglo. Pini APHLC atum keklem Bongo Sena ave puta BJP atum nangpudo. Ta Bongo Sena ta do. Lasi nelitum asar nangkethan alam ke 100% pen non 99% ke chikok la. Laso apotsi nelitum sitame Karbi Anglong arat an sitame nelitum kedun toitoi. Pen pini nelitum along la-an a-vote longlo. Kopi apot nelitum ahok alam kethan ajoine. Pen rat atum aning nangkebisas ajoine. Pini nanglitum laso gaon chalo tangho, sitame nangtum program dengde. Lapen ke nanglitum non lahai pini ne program arong arong dampo, ha development kedo ma kave ma ko nanglitum kelang damji, lapen ke PGR, VGR along le alam, lapen ke gaonbura atum aphan sitame isivet donangji, KSA ta isivet donangji, lapen ke ajat ason amung sitame chingvai sar pen si klem nangji, khei dhorom pu nangne pu, nanglitum keningje abang ke chithirak nangji. Pini APHLC atum jongsi second position nangdunde pusonte, pini ke nanglitum ke gaon chalo program ta nanglitum dengde BJP atum. Lapen PGR, VGR along le alam sitame nangtum ningjeje. Pini la post banner ketar dang kechongthui rat aphan kechongthui sitame APHLC atum jongsi second position non adun nangledunde pute nanglitum lahai nangmang kacheman me. KSA atum aphan chingrum tu puta APHLC atum jongsi second position nangledunde pute nangtum pupe. Rong asar atum aphan sitame nanglitum lason kepingkhat KSA isivet dun nangji pu. Ante ko-an pen KSA ke atumi tumi dik le ladak a-group nangchethak kalilo. Kopi apot puthek thek. Pen ke Sixth Schedule alam kethan. Atumi atumi dik le kethan chot kali. Han 2016 pen kethan. Pini Sixth Schedule alam nangchethan nonta. Jokje ongsi BJP atum Sixth Schedule alam non ke keprosar, workshop kedo along along rat atum mane pamang huda. Kopi pulo, alanglitum chini je Karbi Anglong arat non Sixth Schedule alam abangke amek pangtanglo, pen Hemprek alam abangke rat atum chini ongtanglo, lasi chongthui un-elo itum rempo pu chini lor jone si non along along Elwin Teron atum ta Sixth Schedule workshop kedo, workshop kedo. Pupe ason si dode. Lake nelitum pudaklo, lake Karbi Anglong arat atum lun nangne. Pini APHLC atum jongsi rembomlang pute, lahai BJP atum, a Congress atum, APHLC atum aphan ke amen ene detji. Setame non kopi po? BJP meeting punon, Congress meeting punon, ASDC meeting punon, APHLC atum aphan sorsar ponpe, ba APHLC atum alam ningje ponpe, alangtum meeting paju thekthe, meeting cheng thekthe. Lasi ilitum chini nangji ke lalo, pen Elwin Teron ta non si Sixth Schedule kechini. Ningkan ko-an ne chinine, alang kethekthe abang rilo kente, kopi pulo, apok aphan, Karbi Anglong arat aphan pavir nangpo aphan chok. Lahelo alangtum keklem abangke. Lapen ke kevangjilang an ta alangtum klem thekthe. Non constituency pen alangtum constituency kep haidet. Constituency kep haidet jone ta alanglitum me do thekthe, sang thekthe kam kechiklem. Setame APHLC atum jongsi kedamtang, haihe ilong nat haihe, hala third position si APHLC atum do pute. APHLC atum alam ningjeje, pini lahai Congress leader tong, BJP leader tong, ASDC leader tong, pen lason panel discussion tong bibe. Pen alanglitum kipu jati alam kipu nangne, dhorom alam kipu nangne pu. Media aphan kangton ta Tuliram Ronghang. Bang aphan kether ta Tuliram Ronghang. Ante hai mesen tong thekdunlo ma ante. Pini Karbi Anglong arat pu thekdunlo ante. Tibur keteng ta Tuliram Ronghang. Lasi nelitum asar sa hala sorni sitame kedam nangkok ke lalo. I leader atum pute dak chingvai pame nangji. Chichok nang, chitheng nang, pu alam kangtang chithak nang, pu alam lagi. Hala dak thekser thekser atum si kechetong. Karbi Anglong arat atum aphan hala lason nelitum ke la-anvet kematha ajakong kechepaklang aphan cholo sorni ke. Lasi nelitum APHLC pen nangkejong nangke lalo. Badu a-Karbi sitame khei longri lapen Hemprek jongsi kenangji pute non BJP atum keklem tap abang alam nang kena atum jeng ta bat, jeng bat jir tan nangli ning chibidun ri, pen nanglitum nangli phit chiru ri, kevangjilang a-election an sitame. Lapen ke Hemprek ta van thekthelo, khei kesung ta pajok thekthelo, lapen ke longri ta cherai pom thekthelo. Lasi nanglitum aphan ne pachini lalo, ilitum APHLC atum jongsi pini seat kep haihe, lapen ke second position dunde pute lahai workshop tangho, lahai PGR, VGR tangho, gaon chalo tangho, pu program kedengde latum ke. Pen tangka ke avelo. Bill pine ne piji pu sitame lake kechak tap lo, bill ta pi thekthelo, lapen ke development ta avelo, Karbi Anglong ke mo kepajok ke non kedobom a-leader atum masi chokha bom nang pute, mo pajok Karbi Anglong masi jordetji, pavirdetji. La-an alam than te neli lam te cholo kardom.